Chronicle khatna bung 11. Judah leh Israel kumpipa David. Huchiin Israel tengteng Hebron ah David kiangah a hong kikhawm ua, Ngaiin, na guh leh na sa ka hi uh, tuma lamin Saul mahmah kumpipa ahih laiin Israel pikhia a pilut nang na hi a, Toupa na Pathianin na kiangah Israel ka mite na vak dinga, ka mite Israel tungah lal na hi ding hi hon chi, a chi uhi. Huchiin Israel upa tengteng Hebron ah kumpipa kiangah a hong pai ua, huan Davidin Hebron ah Toupa ma ah amau toh thukhun a bawlpih a, Samuel khut a Toupa thu bangin Israel tunga kumpipa dingin David thau a nilh uhi. David leh Israel tengteng Jerusalem huai tuh Jebus ahi a, huai ah a hoh ua, huchiin Jebus mite huai gama tengte huai ah a om uhi. Huchiin Jebus a tengten David kiangah, Hiai lama na hong louh ding ahi, a chi ua. Himahleh Davidin Zion kulh muanhuai a la a, huai mah David khopi ahi. Davidin kuapeuh Jebus mite that masa penpen, a lianpen leh heutu ahi ding, a chi a. Huan Zeruia tapa Joab a kuantou masapen a, huchiin amah a lianpen a bawlin a omta hi. David bel kulh muanhuai ah a tenga, huaiziakin David khopi a chi uhi. Huchiin khopi a bawl suak vek a, Milo kimvel akipan nangawnin. Huchiin Joab in khopi dangte a bawl hoih vek hi. A kiangah sepaihte Toupa a om ziakin David a hong thupi semsem hi. David sepaih mi minthangte. Hiaite David neih mihatte laka makai pente ahi uh. Israel tungtanga Toupa thu bang zela amah kumpipa dia bawl dinga Israel tengteng toh a gam sunga amah laka a hatna uh a taklangte. Hiai David in a neih mihatte zah ahi. Jesobeam, Hakmon mi tapa 30-te laka makai lianpen, 300-te dou dinga a teipi a lek a, khatvei thu a amaute a that hi. Amah nungin Dodo tapa Eleazar a Ahoh mi, mihat thumte laka khat ahi hi. Pasdamim ah David kiangah a om a, huaiah kidou tumin Philistia mite a kikhawm ua, barley buh a dimna mun ah Philistia mite ma akipanin mite a tai kik ta uhi. Huchiin huai mun laitak ah a ding ua, a hum ua, Philistia mite a that uhi. Toupan zohna thupitakin amaute a hotdam ta hi. Heutulian 30-te laka thum suangpi a David kiangah Adullam kokhuk ah a hoh suk uhi. Philistia mite tampiten Rephaim phaizang ah puanin a kai uhi. Huai laiin David bel kohawm sungah a om a, Philistia mite kulhpi bel Bethlehem ah a om hi. Huchiin David in tui a lunggulh a, Aw kongpi kianga om Bethlehem tui leh tui dawn dinga hong pia mi khat om leh china ing e, a chi hi. Himahleh huai thumten Philistia mite tampi lak a phu paisuak ua, kongpi kianga a om Bethlehem tui leh akipan tui a va tawi ua, a hon la ua, David kiangah a hon tun uhi. Himahleh David in a dawn nuam kei a, Toupa adingin a bung khe zaw hi. Hiai ka hih, ka Pathian in hon phal kei hen, a hinna uh lauhuaina a koih hiai mite sisan ka dawn ding hia? Amauten lah a hinna uh lauthawnna toh a hon tawi uh ahi ngala, a chi hi. Huaiziakin a dawn nuam ta kei hi. Hiai thilte huai mi hat thumten a hih uh ahi. Abisai, Joab unaupa, huai thumte laka khat ahi. Amah 300te dou dingin a teipi a lik a, amaute a that a, mi thumte laka a min a nei ta hi. Thumte laka nihte sangin amah a zahtakhuai zaw hi. Huchiin a heutupa ding ua bawlin a om hi. Himahleh thum masate zaw a pha kei. Jehoiada tapa Benaia, Kebzeel a mi hangsan thilhih thupite hihpa tapa Moab a Ariel tapa nihte a that a, a paisuk lai a, vuk kiak laiin kokhuk laka humpinelkai a that hi. Aigupta mi a that a, mi lian mahmah tong nga a sang. Huan Aigupta mi a khut a teipi siam gan mi chiam bang ahi. Huchiin a kiangah a chiangkhun toh a hoh suk a, Aigupta mi khut akipan a teipi a la a, amah mah teipi in a hihlum ta hi. Hiai thilte Jehoiada tapa Benaia in a hih a, huchiin huai mi hat thumte laka min a nei hi. Ngaiin, 30te sangin a zahtakhuai zawin a om a, himahleh thum masate zaw a pha kei. Huchiin David in a galvil heutuin amah a koih hi. Sepaih pawlte a mi hatte, Joab unaupa Asahel, Bethlehem a Dodo tapa Elhanan, Haror mi Samot, Pelon mi Helez, Tekoa mi Ikkesh tapa Ira, Anathoth mi Abiezer, Hushath mi Sibekai, Ahoh mi Ilai, Netopha mi Maharai, Netophah mi Baanah tapa Heled, Benjamin tate Gibeah a Ribai tapa Ithai, Pirathon mi Benaia, Gaash lui tate a Hurai, Arba mi Abiel, Baharum mi Azmaveth, Saalbon mi Alaba, Gizon mi Hasem tapa, Harar mi Shage tapa Jonathan, Harar mi Sakar tapa Ahiam, Ur tapa Eliphal, Mekerath mi Hepher, Pelon mi Ahijah, Karmel mi Hezro, Ezbai tapa Narai, Nathan unaupa Joel, Hageri tapa Mibhar, Amon mi Zelek, Beeroth mi Naharai, Joab galvan pua mi Zeruia tapa, Ithri mi Ira, Ithri mi Gareb, Hit mi Uriah, Ahlab tapa Zabad, Reuben mi Shiza tapa Adina, Reuben mite laka makai lianpen leh a kianga 30te, Maaka tapa Hanan, Maani mi Josaphat, Ashtera mi Uzzia, Aroer mi Hotham tapate, Sama leh Jehiel, Shimri tapa Jediael, Tiz unaupa Joha, Mahavi mi Eliel leh Jeribai leh Elnaam tapate, Josavia, Moab mi Ithma, Eliel, Obad, Mezoba mi Jaasiel ahi uh.